Thluachuah co lo dingmi thinphan hlah tuzan kan chim cang lai. Thazing ca thinphang hlah Jesuh chimmi bia. Zeiruangah an pek cia na si. Nangmah chim lo Taluk pawl zong a pek, Malaysia pawl zong a pek, zumlotu pawl zong a pek dih Pathian nih zeicah amah nih sermi lawng te an si dih. Na pom le pom lo ko kan chim lo. Vawlei minung vialte hi thlarau ah piangtharmi le piangthar lomi cu kan i dan ko lai. Nain vawlei minung paohpaoh hi unau kan si dih. Aho thawng in tiah cun Pathian sermi, Pathian sin in a rami lawng kan si dih. Kala zong Kawl zong Salo maw? Pathian sin i Pathian i sermi lawng te si. Pathian thlarau thawng in a tel lo in ahohmanh nau pawi kho sa lo. Minung nih ser kho sa lo. Nu le va um ṭi ruangah a si nai sai lo. Zeitluk in nu le va um ṭi tir ko. Sibawi hmanh in pei nau pawi an tuah kho lo. Nau pawi kho lo mi nuva an tor ko vawlei cungah khin. Pathian in pek lawnglawng ah khan a si. Cucu phungthluk bia 11 ah a chim ko. Mah caah hin kan dihlak i unau lawng kan si chim duhmi cu Pathian in a fale amah nih sermi lawng na si caah thluachuah a pek dih caah hin na thin a phang hrimhrim awk a si lo na cu taksa thluachuah vawlei thluachuah co lo dingmi hi thinphang hlah. Taksa thluachuah hi hal lo zongah an pek ṭhiamṭhiam ko lai. Tetti kan chim ko kha. Thawchuah khawhnak ding caan na hal lo na an pe maw pe lo? An pek, an pe, na pawng ummi ka von chim. Vawlei thluachuah caah na lungre theipi ti hlah von ti ta. Von chim ta, vawlei thluachuah ka hal lengmang ti hlah von ti ta. Atu Bible ah hin von zoh ta, pawcawmnak ca le rianṭuannak ca, nun khuasaknak caah hal u a timi a um ma? Kawl u timi a um ma? Kha bantuk cu ah mi hrokhrawl pawl le damia pawl lawng nih an kawlmi si ko cu a ti. Nannih tu cu Pathian dinnak le Pathian nih a pennak amah tuah seh ti duhmi kawl hmasa dingah an kan cawnpiak i Pathian a kan cawnpiak i cun ti hal u kan timi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak tu kha hal dingah kan cawnpiak. Hallelujah! A halmi cu a pek bak lai te. Na herh tukmi thlarau ṭhawnnak na hal taktak maw? Nu le pa, u le nau, Satan in in hlen ve ti hna hlah seh. Thlarau ṭhawnnak tel loin na karhlan kho lai lo. Zeitluk in biatak na theih zongah Lai holh ah hin a hmaan ning Laimi nih kan chimmi cu kan thei cio ko, kan hei nunpi khawh lo bia si kan ti cio ko si lo maw? Kan si ve ko, na pawng ummi kha van chim ka si ve ko van ti ta. Si, na nunpi kho bal lai lo, phang hlah. Bible sianginn ah kum 15 kum 20 va cawn zongah na hngal lawng na nawl lei law nai chap lai. Nunpi khawhnak na minung sinak ṭhawnnak a um lo. Na minung ṭhawnnak nih a tling lo cucu. Pathian bia biatak nunpi khawhnak ding ca ma cu ca bawmtu Thiang Thlarau Bawipa nih a kan Pathian a kan peknak si cu. Hallelujah. Halu a kan timi cu vawlei thluachuah maw si thlarau ṭhawnnak, taksa duhnak maw hal ding a kan fial thlarau ṭhawnnak, kanmah duhnak maw kan hal lai Pathian duhnak, a hau duhnak kan hal lai. Na pawng ummi chim na thlacam thlen cang von ti. Aho duhnak dah kan hal lai? Pathian duhnak kan hal hna lai. Hallelujah! A halmi cu a pek maw pek lo? Bia a kamhmi a si. Ka pek bak lai, ka duh ning na ka hal ahcun lungawṭawmnak nei lo tein siang ngai in mi kip kha ka pek a ti Bawipa nih. Cucaah zeihmanh hmai kha ding um lo, zeihmanh i phuhrung ding um lo, hal thluahmah ding si ko. Zingka na thawhka ihsin Bawipa, nihin hi na ka fialmi na duh ningin ka zulh ko lai, timhcia ka si. Thlarau Thianghlim zulh khawhnak ṭhawnnak ka pek ko. Hal ko. Bawipa na duhnak ka fianter ko. Hal ko. Khuaruahhar in lam an hruai chinchin ko lai.